Sisiko bertambah je lah Ustaz. Orang Sumando masuk luka je. Tapi kira dembo. Biasa nak masuk luka ko kan balui. Baru tabaco dembo. Balui tu kan licin. Salamo tu nyo dalam lunau, kalau nyo dapet masuk luka atau di kai, na lunau tu ndak laki di kulitnya. Barasih, cuy tu licin nyo balui. Tapi kalau dapet masuk likuah, le bisa nyo keluar. Le bisa keluar lah. Indah orang mengeluarnya nyo badah paru itu lain. Tu nyo masian, tu nyo goreng nyo jaring. Itu nasib lain. Keluar di luka tu. Rupanya disuliki adolo Sumando masuk luka. Sajak babini ndak nyo cari jali emaknya lah nyo basi vanam sesinan. Jadi kalau ada awak nama deko sudah mengaji ko cari lah orang lain.